Hai ripengrang, rimchaksotaia angni channel-ona. Da·alba anga na·simangna English vocabulary-rangko ra·bataenga. Skanggipao overhear. Ia overhear-ni ortoara knadika ba knadata. Example, I overheard them say that they don't really like me. Uamang angko namnikchongmotja ine aganako anga uamangko knadataha. Elope. Elope-ni ortoara seke kata. Example, he eloped with her. Ua unbaksa seke katangaha. Tangle, iani ortoara bilsi bildak daka. Example, my earphones are tangled. Angni earphone-rang bilsi bildak dakaha. Accuse, iani ortoara matnanga. Example, the officer was accused of accepting bribe. Tangka cha·gipako ra·chakanina saksa officer-ko matnangaha. Accomplish, iani ortoara chu·sokata. Example, will you be able to accomplish your goals? Na·a nang·ni miksonganiko chu·sokatna man·genma? Adore, iani ortoara olakkia ba indakpile namnika. Example number 1, I adore you, Lord. Iani miksonganira Gitel, anga nang·ko olakkia inani miksongani ong·enga. Example number 2, I adore eating chocolate. Iani miksonganiara anga chocolate cha·na indakpile namnika inani miksongani ong·enga. Focus on. Focus on-ni ortoara gisik on·a. Example number 1, focus on your study. Iani miksonganiara nang·ni poraianina gisik on·bo inani miksongani ong·enga. Example number 2, focus on your work. Iani miksonganiara nang·ni kamna gisik on·bo inani miksongani ong·enga. Maybe, iani ortoara ong·naba donga. Example, he may be at home. Ua noko ong·naba donga. Rot. Rot-ni ortoara indakpile ka·onanga. Example, he feared his father's wrath. Ua uni pagipani indakpile ka·onangana kenaha. After a long time. Iani ortoara ru·utani ja·man. Example, he returned to his house after a long time. Ru·utani ja·man ua uni nokona re·bapil·aha. Da·alni topic-de ianon bon·aiaha. Anga ka·donga ia video sanaba dakchakani ong·gen ine. Namnikgenchim ong·ode na·simang like ka·na, share ka·na, aro gital mande ong·genchim ong·ode indakgipa video-rangko upload ka·anio kong·rake noksana man·na gita ia channel-ko subscribe ka·na gualpanabe. Mitela nisenggipa sakantikon.